Continuando cu mucho mas informe, Mount Horeb Ministries conhuntamente cu Fortaleza pa Famia ta cla pa introduci nan siguiente proyecto. Ta trata aki di proyecto Boluntad cu ta percura pa no solamente un famia haña e guia necesario pero henter un bario. Trata di un proyecto di un tent cu nos ta bezig lantando fondo pa nos bay cumpr'e. E no ta un tent normal manera e tentnan cu di custumber di mira riba caya, pero esaki ta un tent cu porta cu bentana. Ta un tent moderno den cual nos por ponele den cierto bario of distrito y tuma e tempo necesario pa traha cu e bario ey y mira e resultadonan positivo y e cambionan necesario cu e bario kier. Esey nos ta papia especialmente den famia. Nos ta papia di mama, tata y yu, ke men di e e casnan completo, e famianan completo, despues cu e tenta y pasa den bario, lo bay mira un cambio. E ta bai di bario pa bario of distrito pa distrito. Ya nos a haci comunicacion caba cu Minister di Infrastructura. E conversacion tabata positivo pasobra nos ta bay haya permiso temporal pa pone e cierto camindanan despues di e check up di DOW y polis. Nos ta bay haya permiso cu nos por pone un caminda y nos ta Keda einan pa un tempu, nos ta drenta sierto bario of sierto distrito, no por hasi bishita kòfi, pero algu pa traha simannan, lunanan, pa e hendenan bèrdat bèrdat por bisa ta bèrdat nos tabatin mester di e ayudo ei. Pero e no ta bai sosodé solamente dor di Mount Horeb Ministries i Fortaleza pa Famia, e ta bai sosodé den komunikashon, kombinashon ku tur otro instansia òf fundashon ku ta dispuesto pa traha pa mira un mihó bario, un mihó pueblo. Hopi di esnan ku ta será pa tipo di eventonan asina tin sigur mal persepshon unda ta kere ku ta un manera pa logra haña mas siguidor pa e iglesia menshoná. Pero e pastor ta amplia un poko mas kiko e intenshon ta di e proyekto Boluntat. Nos no ta bai pa religion. Esei promé. Bo ta haña bo ku un tent neutral. E parti spiritual t'ei. So nos ta focus riba e parti spiritual pero no parti di religion. Nos ta bai traha mas tantu riba union familiar. I den esei tur kos ta enserá. Kimen nos ta bai tin tur tipo di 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 lezing, tur manera pa trese bo mas riba e kaminda positivo pa bo por ta un bendishon pa bo famia. Bo por bini, bo por aserká, bo por papia Tin kontesta pa bo, tin yudansa pa e hóben, tin yudansa pa e e hende bisa sesenta plus, tin tur manera ku nos ta bai hasi pa asina e tènt por hasi un bon influensia den e bario òf e distrito ku nos bai. Henter luna di juli lo ta rekodando fondo pa e proyekto aki unda lo kulminá esaki den un bendementu di sòpi dia dos di ougùstùs na YMCA di dies or di meinta te ku shete or di anochi. Riba djesabra aki lo tin shente diferente tipo di sòpi na benta i ta ofresé te asta delivery pa un pedido grandi. Pa mas informashon por yama sinku seis shete, shete dos, tres kuatro.